mayambu ahamba maktada Manipuri wari yumjongna mayambu amaka hana punemjari ngasiso akhoi mayam gidamakta ne haidana puduna laksari phulhora story ama wari ase lithok sarpa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksel sauna ngapi aduga wari ase hingliba natraga laikhidraba kanagumba mataga mari lainana ijabori nasade bhapna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakakni phare mayam adudi wari ase haunaba tokjaraklage ngasigi wari asigi maming Thonglen Numito nongthi nomangba matamni yenglu maikai khudimakta pumam hekta mami yengbada su akiba phangli singya tamya labuk lamhang muksuk muba makhai nong singasi mapai lakpani madu urakpa matamda tembana hai mama nasanupi do kadai tana sakrage mama nabi ama luhongani habra karino sinbalangba tawgani na tawkibani namit tasilaglaba matam asida kanagi luhongba no na thangnaba laikai sida abem koba mama nabi ama lebani luhongbagi sinbalangba khara lao mi amta leiti haidana sakhibani ha kana sakhiba makha laikai gi mahaki mama nabi do susilaga pulap saminakhibani laisabi pharaklabani na mama nabi gi luhongba su satana khotana toribani khara lairagadi sanupi asisu mayum makai palage soidana hairakadoribani as yakiroi matam yamna wali ko matam ga yamna wali palhamba ga yakiroi ya phaba phangdri phaba mayum ga mata palhamba yaroi hai nange naya phaba haibado nasanu pisna pamdrabadi ha nate nasanu pisna koibunu pado nusinabu pado nang amuk thiga sanage hairibro kaino thigatradi kaino aphaba hairibase paisa paibado khaknati paisa haibadudi suraga talaga phangi ख्वाइदगी मरु ओइरिबसे लमचा सेंगबा अदुगा ज्ञान ताबा निशा पुसा सादबा निशा सागे हाइराबसु यामद्रबदा कुमय राउदा अमुक्तंगदगी हेना यु थक्तबा अदुगुम मनुपादो ओइगदाबनी यु थक्तबा हाइरागनंगसु आई यु थक्ति आइदना लाखिबनी अदो यारे हौजिक्ति हौजिक कदौरबा आइसु यु मरक थइबसिदी इस यु थए काइना हराउबिरिब्रो पामजदे yu thakpa matamda hek ai galaunari baduni nasanu pi setaraga nungai taba phawbado hoine adu budi chummi isanu pi setaraga nungai badi phawba nati farese nang su kai dogadori ba lai ba ge hoje kai dogadori ge hoje po nong lae isanu pi do khara thuna la di khara su phagada ba asaida lai ri ba singmayam singasi paisilaga sangoi masi amada thamdraga di yaroi dawri khara thuna mukta pusin silawo laikai sinaga handamaraga si kainuma tawrakpane hoi lage asi hairaga mombi amadi temba matai manau ani do singmayam singado paisinduna thamle ngai haktang gi matung da tembana phagi dagi nasanu pi de sulaktri ni numidang matam syok silaklabani matam ha mai sa sakhidreda thangna ba laikai dana go sile laikai maseloi jarabadi khara su phagadaba laksarasani mana thokpa dum tawraga laksarasani ma mathanda khakta sunate sakhibado mama nabi ama su yaukibani hoine mama nabi yaugi yauru tu kharangana halaklabadi khara su phagadaba haibani da asi hairaga matai manau ani si ngangna dana sing ase khara su paisilaklabani imungda khara thuna pusilagle sing khara do sak thongbada thagat na ba haidana ngangna dana sumaklai temban hairai nasanu pisi handamaraga sina han makhage manade ma gano sinariba nupa na ha kai keno khara su koinarakpagumna makhol khara su aisi yamna tabani yengo kai gino haidi handamaraga sina sanu pisi ohongbai mayam amasula abani ohombala ibasi aisu isa se khara sinaribani moi pabungda nate aisu sinaribani ado mapaga mamagadi mamana khara koibasi khara phabani ai hangaso hangi hangjelo kari gumba koina ba khotpaga thoklabadi nungsin nongon daga tawraklabadi angang ase mahaka nungsin najari banu pado nang ngasai pamba maya nupa phaba bado madu oibra yengtho ha kari kai gene mombia as aingonda muk karem na silai yare taning de mata asi hairaga wari watai sanaduna lei matai manau animak haukraba thakdo kaya maromama madugi matangda wari watai sanadana dumak lairi asomdana tamphana mamana biduda ita sanaba torasira
Sanaba tawrasi ita. Kuina panthaduna lairabadi kharasu pharak tarakpa yai. Laikaido handa maraknaga mawng ama ihai hainabane. Kari kai hainaribage. Aidi sasi kaisu thoina su amata khangde. Laikai se handa maraktine. Khul laikaido kaigumba amadi aduma haidi hainabane. Asaidi onthona talida. Hoibado kai hainage. Nang amata tadribo tampha. Tadi asingba. Laikaido handa maraktine. Mi keno khara lantholan sin tawba matamda kinai na adumak hainaribani. As aidi nang taramngadra hairaga nang taramdribasina kamaina. Khangdre deita gyamenga tadi aisu. Laikai na hainaribasingado aisu gyamenga tadi amata. Hai, nang na taramdabasini aina nga ibasi. Kamaina taramdribano haibanida. Khangde daisu gyamenga amata tadi. Aisu taramalang amadi sasali. Ha, karigi. Khangdi. Aisu nong nupasi koirak panara khangdi. Kana khangnarage nangbo. As aibo haido asirane. Kenodo. Khulgi khunyaida thangba sanayaido. Ha, sanayaido. Nanga nuksinaraba. Nuksinare. Sanayaido phadi phabanida. Aduida. Phajana nuksinabiuko. Sanayaido yamna sulanjadabani. Hoideita aisu khangi. Asi hairaga ani silairami. Ni haktangi matungda makoisu halasi haidana prap halakpani. Asumna makoisi prap halakpa matam maduda lambida lakna tamphan hairai. Aduida ida susila. Aikhoina sakadoriba lambi asi khradi sangi ko. Sangi. Hayeng luhongbadana karamna thogaba khangdri. As luhongbadi aisu paisa khak thadaramaga halanida. Hoi dan thadaraga halasu halasi. Natragadi kuina pantharaga leibado. Kulla sinaga keno khrasu minda panghaida hainabane idea tali. Asi hairaga nisi wari watai khras hanaduna lairami. Ngai haktangi matungda makhoi ani se prap laktuna laikai masilda yoksilakli. Laikai masil hek yoksilapa matamda tampha mahaki masasi yamna hainadaba namthiraba manama namba horakpani. Tamphana. Kaino. Yamna namthiba karino su haiba ngamdaba manama namida. Susila nangbo namdabro. Nami. Aisu nami. Ado kari manam no sibo. Aisu khangdeda. Asi hairaga nido namthiraba manamado karino khangdana. Adumak tumina sali. Asum nangi haktangi matungda namthiraba manam pumnamak singado. Makoisu khanggatlaga adumak lakpani. Asumna lakpa matamda makhoi anigi masasi tung thangba saruga somsida kanagumba makatukaran satpugumna makhol khara sutarakpani. Laithoklaga he yengthore. Adubu kanagumba mataleramde. Susilana. Ita. Tung thangba saruga sida kanagumba malairibasi. Nangbu makhol khara tadabro. Susilagi wafam asida tamphana. Ha. Kadai waida. Aidi karigumba matasutade. Kadobo yauragi ita. Sida. Karigumba ama sakibagumna makhol khara sutarakpa. Ha. Aidi karigumba matatadi. Oh, pare. Tadradi yare. Asi hairaga ani silairami. Ni haktangi matungda nisi khrat laklaba matamda tung thangba saruga sida kanagumba ama sian chongtuna sanabagumna muksu makhol khara tarakpani. Sumna leirangai matamda tabada yamna tu sunglaba khonjel ama makhoigi nakong asida taba horakle. Nong asi sumatang asida thili suba horaklamani. Susilana. Kainoda. Nong asi thili suba horakle. Yum yobo nang kidra sidia. Ita khara thuna sanaba tawsi. Khara thuna siansi. Asi hairaga nisi sialak lakpani. Ngai haktangi matungda makhoi anisi khara thuna sialaklaba matamda nak yekta horiba u mayam singadugi marakta makhola mataba horakpani. Makhola sisu karino haifam khangdana yamna hainadaba khonjel amada nupi amana tapna nakhokpagi makhol aduga kanagumba misak amana mafam asida lakanu. Mafam asida aigini lakanu haibagi matagumna kanagumba misak amana yamna kana lao khongduna tawbagi khonjel ama taba horakpani. Tarakliba khonjel mayam singasi makhoi ani singakpana sukham thengle. Kaino kadai waidagi khonjel no ati aikhoi tamna kanagumba misak amana yamna kana laubagi khonjel ama taraklibase karino sibo. Ita aisu khangdi. Asi haina duna leiringai matamda
Ahal ama tung thangba sarugadom yamna kapna lakpagumna makhol khara tarakli. Tarakliba khonjal asi karino haidana khara nakslaga yingluba matamda mafi mayom kaya marom ama yomduna laiba nupido uthuuri. Nupido kanano haidana makhoy asi khara nakslaga yingluba matamda kanano haibadi mayak singla khangbadi ngamde. Asumna lairingai matamda Susilana ita tung thangba saruga somsida 피 요마가 라이바 시카나노 시보 아이디 사시 시보 아시앙바 미라 라이라 한다 마락 라이카 시다나가 카이케노 크라가 히나바가 아이디 사시 카리노 칸드레 기아멘가 다드레 이다 아슈 칸디 카리노 시보 카나노 아숨나 와칼다 칼라가 라이징ngay matamda tumthangba sarugadomda laiba haladusu makhoi tamna prap sanglakpani asumni hek sanglakpa matamda makhoisu karino haidana wakhalda khali nupi asisu kaplaga lakpagumna makhol kharasu tarakpani asumna tarakpa matam masida Susilana ngaikhoda nupi ama kapagumna makhol khara taraklibasi tungda laiba nupi asigi magi khonjella karino sibo haidana ani silairami asum tawdana mayumda prap lakli mayumda prap lakpa matamda tamphana Susila tabra kari haige ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯣꯝꯕꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯇꯝꯕꯗ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡꯖꯥꯜ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯧꯍꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯥꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯗꯩ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯁꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗꯒꯤ ꯏ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯤ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯂꯦꯟꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯐꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯃꯤꯄꯨꯟ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯁꯣꯔꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯞꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ
Thonglen tamna mamit asi munna yengduna asumna suairei. Aigi sasi kari maramgidamakta aigi sasi apha punaba amana tawraklibano. Aigi sasi lauthokpiyu. Thonglena ai kari lauthokpa. Nangina sasi aina sizinaraga mayam asi laikai sidaina sanariba mayam pumnamak singasi nakhogina thawai singasi sizinaribani. Karigumba aina hairakliba pumnamak singasi karigumba nakhoina indaba thoklabadi nakhoigi thawai si lairam lenda nungaina laiba haibadumadi oithoklaroi wafamni. Salo sakro nakhoi mayamgi thawai mayam singasi aina loina phajilaga sananengba mongda loina hekta sanaribani. Karigumba masidaisida nakhoina anam kandana aigi mayokta lepke khalaklabadi afaba mata soiroi. Sakro timu laimu mayam sa sakro salo. Asumna nupi ase hek tangkiba matamda Thonglen mahaki masada murum soli. Sya tikhela khipa dinati adubu tawrakliba mayam pumnamak singasi aibu sittadana jiba masa makhoina su pet lauba kari thoksai sajayena. Nakhoigi masa masi aigi khutta aigi khubam nungda lei haibasi nakhoi kawra male. Madugi ona tainabada nakhoina phatanungda aigi mang taknaba thabak mayam ama tawraklabadi afaba soma toiroi. Khangni thawai mayam singasi aingonda hena namhatlaga makhoi si laike hadana wakhal khalaklaba male. Madu madi yaroi. Aisu tawrakliba mayam pumnamak singasi hena masidagi hena kanba mongda laikai si salak saba makai naikhaigada-bani. Khangrada asi hairaga samsing aduda mai thajali aduga mangpham thangba sarogodomda langsingkhre. Asumna hek langsingkhiba matamda timu laimu mayam singa koibada mami sami oina lairamba mayam pumnamak singado Thonglengi mamangmaktada loina hekta swai launa mangkhraga mangpham manung adomdagi kanagumba misak amana yamna law khongduna kappagi makhol ama taba horakpani. Asumna su law khongduna kappagi makhol ase taba horakpa matamda lairiba mayam pumnamak singadusu thawai mi amamam toina lairiba koi saugi mayam pumnamak sing hauriba upal wapal mayam singado mado phere haiba makai sabdra tawba horakli. Thonglen di madu uba matamda mahaki masase asuki matik yamna haraukri. Thonglena ho adoni adu erabadi aisu aina sanajariba tawriba pumnamak singasi mahi yale khanba tabani to. Fare adudi aisu hannaba aisu yumda hannaba tawrake. Asi hairaga prap lakle. Asumni hek lakpa matamda utam asisu mamanaba amagi anaba yaure haidana mayumda halakpani. Gari masa thauraga lakpani. Mamang thangba saruga somsida kanagumba ahlama yangkok pairaga salibado mahak surakpani. Utamna ahingi matam asida yangkok pairaga salibasi kanano sibo. Asi hairaga utamna khalli. Lai sanariba jala. Sibu mama Thonglen natrane manida gari se khara thuna thaujinsira. Aiko magi tungthangba saruga sida kanagumba misak amasu inabagum tawrida. Thienglaklaba matam asida murum sonbagum su tawri. Gari lai kaina matasu khangdri. Phare manak asida isu prap thauchilaga yenglagi maibasu oibanina. Phare asi hairaga gari do khara thuna mu thaujili. Adubu utam Thonglengi manak hek yauba matamda kanagumba matasu Thonglengi matungde inaramdri. Utam su ingakle. Utamna mama Thonglen. Ibunga utam nang di kadai tana saluriba. Mama aise imanaba ama anaba yawe haidana aise yumda halakpani khara su thengle. Mama bu kadai tana sapirubanu yangkok ka karika. Ibunga aise migi thau busalubani. Hairakliba pumnamak singasi lakak tawraga hairakpani adubu utam kasu thoina wakhalda khanjaludi. Thonglena adu irabadi bungo nang hana khara thuna sakiga salamo maamadi khongna dum tapna laagi. Mama yanida mama aigi gari sida dum kakhapiraklo pulap puna saminarasi mama. Yagadranya hoi mama yanida. Asumna haiba matamda Thonglengi tungthangba sarugadom da mamaya se haiphe laithoi aduga Thonglen sumahaki gari
haibadi utamgi gariduda kakhalakle utamgi gariduda thonglena he kakhalakpa matamda mabanigi maning thangba saruk adomda su kanagumba misak amana kakhalakpagumna gari se khara sulum thai utam su kasu thoidokpa mata khanba tawda gari se dumak thauduna lakpane gari gi side glass ta mahak su haife haife yengi asumna yengba matamda thonglengi tung thangba saruk adomda kanagumba misak ama muksin muba makai phamaga leibado utam surakpani utam madu urakpa matamda wa amatangang di adum tumina lei adubu mahaki masase khara kiri mahaki tung thangba saruk haibadi thonglengi tung thangba saruk adomda phamduna leiriba misak ado mami manangak sangangi mama mamadi lagi tingi thawasi adum salibra handa marakti khara suleble adubu sidaidi anaba yengbase khara da natre mayam ama lakadawre mama mayam ama lakadawre hari basi thangnaba khulgira natraga akhoi khulgira loina sure da ibungo fare fare mama su yore kumhorage mama da asi hairaga thonglen prap prap kumhore thonglen he kumthakiba matamda mi ani kumthakiba gumna bike asi gari bike ado khara khangyang yangi utam su kasu thoidokpa khanba tawda mama salage hadana mahaksu gari thauba horakle asumna mate khara thoraklaba matamda utamna mamaya se phalaisilaga yenglapa matamda mahaki tung yamna nakna kanagumba misak ama bike adugi maning aduda kanagumba misak ama leplaga leirami madu uruba matamda utam mahaki masase khampre khangi utamna hais kanano asumna hek hairuba matamda misak adu so amuk swai laung hekta mangki nokhi nokhi tawram laba matungda utam mahaki masase kire thak thak likle utamna is karinoda haujigai gi hek nakal thangba saruga somsida masidai sida kanagumba misak ama leirambado madubu karino honthokpanida aisu mama thonglena si purubaduda mittasu seran turan yamna urabra asigumba thogdo asi mamang thakki matamdasu aikhogi laikai sida su kai keno khara sungangna khibani laikai gi halaman singna soidri laikai gi mioi singa sisu khara kithi kirum tauna duna dumak laina bani aisu mama thonglena si mioi ba ma oirubanina sorok asida masa mathanta khakta salaga laibado yengba ngamdradana aisi adumak salubani salurabanina aisu mama thonglena si puthore fare aisu khara thuna salagi asi hairaga mahaki mamang thangba saruga somsida kanagumba misakama leplaga laibado mahakna gari thauraga lakliba utamna uthoure utamna madumna hek urapa matam maduda mahaki masasi kisu yamna kiraklabani masi pumnam asi mama thonglena si aina gari da puruba maramna thoiba thodok mayam singa se masina maram moduna tholakpa jani asong thokpanida mama thonglena si kari maram gi damak taidi phare yumda khara thuna sapa haibaduni asumna gari thauraga lakpa matamdu tamgi sai glass aduda kana gumba misakama mahaki tung thangba saruk adom tamami manang sangang ba makai gari tonglibado utam sodama urapani aduga tung thangba saruk asidana maikhuai kaiboy kana gumba misakamana maikhuai kaiboy pairaga mitam mamagi matawgumna lakpado mahak surakle adubu utam akiba pumnamak singa se phajalaba matungda mayumda khara thuna yaurakpani asumna yauraklaba matamda utam mahaki mama se khara thuna kaukthokli mama du sumasagi mika osi kaigumba ma tawre haidana mahak su prap tholakpani laten thongmai ama pairaga utam ki mamana hai kaidorage ne ima gi sase kanu ma tawre ima hai kaidorage ima aisu hokjiwaida aigi gari gi tung thangba saruga somsida kanagumba misaga malai aisi sa gyaminga mata tajadri ima asum hairappa matamda mamana hai la khara thuna changmai bungo gyaminga tadi haibe yaro laikai se monga mai tok tawrabani nangna thanda kari maram gi damakta saluri bano ha ima aigi sase maina mutang okthokpiyo isase kibani yadre ma ima asi hairaga khuju lai kham tawraga utam ki masado mama nok thokpiri asum nang nihaktang ki matungda
Utam mahaki masa simungda sanglak laba matamda ahinggi matam ojarabasu thokliba wari mayam singado loina tamle maduda utamgi mamana hai laikagi asuk luraba tanpham masida nangna hek chalure aduga musu maiba thonglena do migi lagi seba tawbani aduga musu lagi ama tawbani haidana koisa salaga leiraba halado ahinggi matam asida kari maramgi damakta nangdi chaminaruriba ima chaminaba nate halminarapani hoine halminarak poigera ama boigera ahal ado asamba hal nate handa marak torakliba lai pum namak sing sanarakliba laikai siaki khangkai keno khra thorakliba se mana sotai na bangam dradana adum tumina lairiba halni nangdi madu kari maram gidamakta lakminari bano haibanida ima aisu ahal ado mathanda khakta laibaduda yumda khra thuna halminarak na ba haidana isi lakminabani adubu adum hek tarakani habade aisu gyameng katadi ima phare sibungo matung manau de madu gi halado laikai gi phana thabak aphaba tawrabasu samina ba yadeko hoima asumno utam mahaki kada prap sangkre utam tum thaba phana kuina yade mahaki masasi ngasai tawrak papum namak singado dumak ningsingduna lai utamna aigi garidaga kanagumba misak amamu phammaga leiramdano ko asisi singda singnakhreda sumna khallaga leiringai matamda utamgi mahaki garido kanagumba amana phamlamgadra hairaga wakhalda sudoma khalaklaga utamna thongna odo tapna hangdui sumna hek hangduba matamda mahaki gari sida kanagumba misak ama phamlaga leiramado utam mahaki masasi khangu uthorakpani utam mahaki masasi ngakpana khamthengle utamna karinoda ada phammaga leirisi karino hairaga thongna odo gam launa thingjili aduga musu thongna odo hangdoklaga yingluba matamda kanagumba amatamuk leiramdri utamna onthokpanida tawriba pumnamak singasi laikai si salak saba makai losinga dorabra asumna phataba thabak mayam singasi tawraklabadi laikai gi miyam pumnamak singasi awaba taba haibadu ega doribani onthokpanida haidana utamado tapna mahaki masasi hipthakre asumna hiptharaba matamda utam mahaki masasi aduma pothakrabani nonga laklaba matamda sanayai amadi utam wari watai khra sanayai su ngarang thokiba thokdoktugi matangdu utamna haiphet haidorakpa matamda utamna wari mayam singada loin hekta tamle maduda sanayaina ita handa marak tawraiba mayam pumnamak singasi idea sum singnaba mayam amasu lairi ponida nangdi kari singnariba handa marak tawraiba mayam pumnamak singasi amaiba thonglena tawraklibra haiduna wakhalda su khali adubu oiramdabasu yai handak tawrakliba mayam pumnamak singasi laikai gi miyam singasu tumba saba aduga lambi chathok chasin tawba matamda loina kinarabani sumita aisu ngarang tawriba pumnamak singado amaiba thonglena tawba oiramgadra hairaga wakhalda suduma khalli hoi oiramba yai oiramdaba yai adubu aina karigumba khara thengnarakibado maduna egi sasi chamamnaba su khara dumak yauraponi asumna haiba matamda mabani si wari watai khara sanaduna leirami asumna nungthalgi matam yaurakle nungthalgi matam maduda sanayaima mahaka khangna jariba nupi tamphado madu unaba lakle tampha su khulgi pukri asobada ising soktuna leirami sanayaimana tampha ai lae ta sanayaima laabro lae asi hairaga sanayama mahaksu phambamda phammi haibadi pukri asoba manak adugi napi hauriba marak adomda phamle tampha su phammi ani se wari watai nungsin nungwangi wari watai mayam ama sanai wari sanaba loisilaba matungda sanayama na marak thatna ngarangdo aikhugi khulai kai si utamdo kai no khra ui haidana yamna pauk tammi kai uriba khangdi lambi lakpa matamda kai no yamna thengnai aduga amaiba thonglen su thengnai haibra karino adudi khusu kai no yamna ukhre
ꯑꯁ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯏꯁ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯎꯇꯝꯒ ꯌꯨ ꯊꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯇꯧꯅꯨꯀꯣ ꯊꯛꯑꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯊꯛꯑꯔꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯃꯀꯥ ꯑꯃ ꯏꯐꯜ ꯐꯜꯂꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯣꯏꯂꯣꯠ ꯂꯣꯠꯂꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯄꯣꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯃꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯕꯤ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯗꯣ ꯐꯤ ꯍꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯗꯣ ꯂꯧꯕ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯂꯪ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯟꯒꯦꯁꯨ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯅ ꯏꯇꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯏꯇꯥ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯃꯇꯝ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯇꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯨꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯇꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯁꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯍꯨꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯏꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯨꯕ ꯁꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯍꯨꯝ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯅ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯀꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯃ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨꯁꯨ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯂꯩ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥꯄꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯅꯥꯎꯁꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯛꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯀꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯝꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯔꯣ ꯆꯤꯡꯏ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯡ-ꯑꯣꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯎꯈꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯞꯊ ꯇꯥꯎꯈꯠ ꯂꯨꯞꯊ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯀꯇꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯊꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯝ ꯈꯔ ꯀꯛꯊꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯃꯅ ꯗꯤꯂꯤꯞꯅꯤ, ꯑꯃꯅ ꯕꯤꯁꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯥ, ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ? ꯃꯥꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒ ꯏꯔꯣꯏꯕꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯃꯥ? ꯑꯩ ꯗꯤꯂꯤꯞ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯧꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯔꯛ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯨꯝꯒꯦ? ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯃꯥ, ꯌꯥꯎꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦꯗ ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯃꯥꯗ ꯍꯪꯉꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ꯫ ꯀꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯥꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯀꯨꯝꯃꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯣ? ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯧꯅꯨ, ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕꯒ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯕꯤꯁꯥꯜ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯤꯛꯅꯒ ꯄꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯛꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯥꯃꯥ, ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯀꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯗꯒꯤ ꯀꯛꯂꯛꯄ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯖꯥ ꯄꯨꯖꯥ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯌꯣꯝ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯝ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯥ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯃꯥꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯉꯥꯡ ꯁꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯥ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ꯫ ꯗꯤꯂꯤꯞ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯦꯅ꯫ ꯃꯥꯃꯥꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯕ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕ꯭ꯔꯥ? ꯕꯤꯁꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯃꯥ, ꯊꯥꯖꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯃꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯩ ꯈꯔ ꯌꯦꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯕꯤꯁꯥꯜ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥ ꯆꯕꯦꯡ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯕꯤꯁꯥꯜꯅ, ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯥꯃꯥ,
ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯅ ꯅꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯒꯗꯕ. ꯍꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯕꯣ ꯅꯣꯏꯁꯤ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤ. ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯒꯤꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯅ. ꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯅꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯇꯦ. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯃꯨꯠ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕు ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ. ꯃꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯩ. ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯩ ꯕꯤꯁꯥꯜ, ꯃꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦꯔꯣ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ. ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯗꯤꯂꯤꯞ. ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ. ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯄꯦꯇꯋꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯛꯁꯨ ꯉꯥꯡꯖꯕ ꯁꯥꯔꯤ. ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕ ꯌꯧꯗꯅ, ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯊꯊꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯤꯁꯥꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯕꯤꯁꯥꯜꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯕꯤꯁꯥꯜꯁꯨ ꯗꯤꯂꯤꯞꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯤꯂꯤꯞ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯅ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯔꯛꯇꯦꯅ. ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤ, ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯤꯂꯤꯞꯀꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ, ꯕꯤꯁꯥꯜ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗ? ꯀꯩꯅꯣꯗ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯦꯅ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯗ꯭ꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯄꯅꯁꯨ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯩ. ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯤꯁꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯈꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯑꯣꯏꯈꯩ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯔꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯞꯊꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯁꯨ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯌꯥ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇ꯭ꯔꯨꯞ ꯇꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ. ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯔ ꯍꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯊꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯅꯤ. ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯎꯐꯨꯜꯒꯨꯝꯅ ꯒ꯭ꯔꯤꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ.
ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯗꯨꯁꯨ ꯀꯗꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯥ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ, ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯗ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯇꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯈꯥꯔꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯔꯥꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯁꯥꯜꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤꯁꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯑꯃ ꯕ꯭ꯔꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯗꯤꯂꯤꯞꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯎ ꯃꯁꯥ ꯇꯦꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯗꯤꯂꯤꯞꯀꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯠꯂꯒ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯁꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯁꯥꯜꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦꯜ ꯇꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ "ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯗꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯣꯏ, ꯍꯤꯡꯊꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ, ꯁꯤꯌꯥ, ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯥꯈꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ" ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯕꯤꯁꯥꯜꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯂꯤꯞꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯐꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ, ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯕꯤꯁꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯂꯤꯞꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯤꯅꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, "ꯏꯁ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯠꯂꯦꯗꯅ, ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ, ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ, ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ
ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯖꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪ ꯍꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯝ ꯆꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯕ ꯆꯩꯕ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯐꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯏꯐꯧ ꯐꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯂꯨꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯊꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫